Thomas Mann, 87 godi 19 Céliage I Lübeck I 87 Mach le clown ceannacha móra. Be Johanna Ahar agus be Julia da Silva de Llwcna Brasilia a bhathair. Bhí drathar a bhainige agus bet grifúr. Gná scoilíocht a bhíoga ag bhí an smacht prúiseach I bhaim lena ling agus bua le sé. Fuair Ahar bás I 89 hen agus in 83 d'astrig sé go München lena bhathair agus a clown agus is ann a dibre do cólacht árachas tine. Ach ba bhó a him sa scríbhneoireacht na san árachas, agus cá sé fórmhór a cuidámaigh scríomh céad uairscéil. Ba bhrá leis leabhar mhóra fealsúnachta a léamh, agus dúlaige I Schopenhauer is Nietzsche. Ní raibh mar an spéisiige I dúramí á féisicha Nietzsche fin sár gunna, ach léirigh sé anspéis go deo ina cuid sicólaíochta. Cúr Mann fáilte rim thuairim Schopenhauer go mbíonn an toll chun tosaigh ar intleacht. Cá Mann, cúpla bliain I dteannta grotha Heinrich sa roimh, áit ar cumáid sé glonamach ó Germánig eile, agus ar thosaigh sé ag scríomh Buddenbrooks, 91, scéal fada teilig a hill cail gáanda dó. Ar ile ar an Gearmáin, cúir sé feith I mbaile litrithe raibh ancuid údar agus alíontóirí lonathe ann. Fós sé Katja Pringsheim I 19 agus sé líag 5 páistí dóibh. Bhí sé ag díreú novelí ar feadh tamil, agus is ón tréimhse sin Tristan is an bás sa Beathaisnéis. As tríocha scéal mé hain agus mó bhada go Gaeilge I 19 Leabhar atá bog go leor ó Hibharvide agus nach mbeadh ag cúr as dainge dála ancuid leabhar a fáil síochas Gaeilge I ghnúir. Leling an céad cogadh domhanda, bhí Mann chun tosaigh mar urlabhraí ar san bhéasca na Néarmánach, ar san Nietzsche agus Wagner go háirithe. Má bhí sé comadach ina dhearcha ar dúis, d'éirigh sé níos baúla leis an éanlachas ina dhiag. Scríobh sé leabhar a léirigh ní bhhain fearfachta céirde ach géire a thuisceanna I le aganólaíochta duine agus an acmachais. Bronnadh go dúis Nobel as a cuid scríbhneoireachta I 1925, ach de réir a céile bhí an Dr. mór Hitler ag teach chun céin agus ag cuairim phobal fin a riocht gobh. Bhí droch amhras ar Mann fes na himachtaí seo, as bhí na Nazatha ag bogat ar mar dheall ar a thuairimí politiúla. Tharla go raibh sé ar siras an Elvéis nuair a tháinig siad I gcuacht, agus bhí sé de cíalige fanachtáin go ceann tamil. Gol sé go mór ar áfach go chréige le thóirí Germánacha le ling na tréimhse seo, de nuing gur fáilsíocha uairscéil Joseph agus a Dreitharacha I Merlín go déanach le 1933. Cuirigh a leabhar ile feadh cosc ina dhiag son, agus buinneaga hearántaach Germánachta as siúcar literas scríobh sé chuig nuachtáin ag caine na nása go na bhalab agus gacha bhain le na réime slafa. As sin amach cá sé a gúthracht I gcéire an réimeas sin a thrascat, agus cá sé na blianta fada na Stáid Aontaithe. Tá measa dáin ag léthirí a dáin an bhéarla ar, cumaithas atá ag lucht leabhar na Germánaise aníos, agus an talamh ar a cuid leabhar ag siar bhéalú. Tá rian a bheatha hain le haimseo ar gachéin leabhar dá cuid. Cuimhníte go minic ar an bás sa Beathaisnéis, ar déanach scanánas I 19 Is sé an príomh carachta na Gustav van Aschenbach scríbhneoir prúiseach gur mór leis luachana a phobal agus a cumáid an smacht dagan ar hain ar wahala na cuid scríbhneoireachta.
Tá leabhar héagartha mar cúiseacha scríofaige a bhfuil tóir mhór lucht léinn orthu. Is fearr uigeannach manéasta agus den túram go bhféadfadh sé trúr intleachta ó thuairt don glúin nó atá ag fás aníos. Cuirte in úldoing sa gearscéil an cruatan agus éimní atá a híor crema agus ag snú le bheith na léach litirtha. Níl Aschenbach fónamh agus ag bartú siar dó héin sa Beathaisnéis tréis tamil a cahabh san ospidéal. Tá tíirse a dáin ach fós héin credan sé go bhféadfadh sé bua ceap prúiseach a ailtíoirí chun dá hampla a thuairt don lucht leanúna a credan sé a bheithigeach. Tá sé in nera an Gaeilge agus a bhíonn chun báis ag teachtain uachtar a aganna nuair a bhualann sé an bóthar chun na Beathaisnéise. Saolíonn sé gur áit bhar rómansach esteticiúil cathair na Beathaisnéise, lán de hallas sláintiúil na Gréine agus gur ann a thiúchaigh biseach Is I teachtarach na ciniúna atá fáitige in anis dó féin. De réir a céile táid teap an smacht a bhíige héin, agus tá bolatha, lofatha, saorata ag bogat an Beathaisnéis gocéin láine a héad an isteach aneas. Níl sé I bhfad san óstán galanta go dugan a chúla gian do gána gáling pollanach a tar léanta sira ann I dánta a bhaintear úsle. Níl I gceist ag Aschenbach ach a éileachta bhola, ach tá míanta eile ag bora ann, agus ag ira iad a cumad fe cuis fe mabar coil do frúiseach léachta. De réir a céile tá daoine ag trégan na cathrach agus ráflí go bhfuil an phlá búilte irí anna hain. Tá na húdrais ag túdrais ag ira spíorspár a dhéanamh den scéal, ach tá sé sa léir go bhfuil ifigigh na cathrach ag scapa dígal ráin effort na haite. Tá dorcadas taobhthír de hallas na Gréine, mar córa go bhfuil gocéin ag titim as a céile. Tá Aschenbach héin ag dul smacht, ag ceapa go bhféadfadh sé dul I bhaimar an ógánach trí cumaníos óige a ceapa dó héin. Is sé teachtar an bháis atá ag teachtaige in anis dó héin. Níl teangmháil líreach idir an trógánach agus héin, agus ach tá tuiscin na bhráite atarthu. Cuireann sé diamá Aschenbach nuair a cíann sé an pollanach óg ag trid le búc leile, rud a lasan an pictiúir déalach a ceapse de. Bhí Aschenbach ag cuiineh an Beathaisnéise ágant ach tagann sé bhalat aintena. Is ann a hagan an fíomhras agus feigann sé bás uigeannach leis héin an trá. Novelia is seo Tristan, a scríomh Mann go lua ina héal mar scríbhneoir. Le rion sé go maith na tréthe bhaineann lena héir I gcuiteanna, agus an tlí a mí an dearcha pasbeag I roinnach ige a cuid carachta agus an saoil. Séard atá sa scéal na cúisias Gaoine bhfuil severas go leor acu, agus an tospidéal príomhmhóideach a bhuilig fanacht an marall hinnas nó seanéis, nó gan ní bi a bheith cearló. Cíirte in ahanana sa slúgse lanas, Detlef Spinell, atá in anam is a bheith ina údar, agus a cahan saoil díomhuiíon I riocht bhréagach na halíne, beag beann an saoil fíor. Bunítar an scéal an idir phlé, idir éisin is a luachanna mí acanta, agus clúirta dhean, far gnótha gur cum leis féin líon, ach atá tréis a bhain céile óga ágant san ospidéal wathailena sláinte. Tá sí áling, agus cuireann sí gocéine feicíocht. Éiríonn leis Spinell a áilteach go bhfuil féthe ceolintí, agus cuireann sí ribh a spéisián a bhuascailt as an nó, is cuma leis nach bhfuil sí fónamh. Seo slucht as Tristan. Is sé
Spinel anam an scríbhneoire a bheadh fannacht tig einfreid le cúpla seachtain anuas. Is sé detlef spinel anam agus bhí cuma an astrach Saulig dit hen, far dov grúigach I dús na dricadi Annraoi, a chuig grúige I gairí lia haar timppel a chlár édan, ach gan iireachta éasóg le feiscint a aig in éachar. Ní hé nach raibh sé bartha, agus bheadh sé sin le feiscint, ach bhí aig bhog buachla gona cóirí bíon clúil, agus ba astrach sin ann hen. Léirigh sé cnastach lena gá chúil bhuí gona gliscanacha, agus bhí srán gear áirige a bhí pasbe gró eolvar. Do bhreis na san tréthe seo ile, bhí a liupa úchsrach brúiteach go piacánach nós na Rómhánach. Bhí éachal mhór rofa, agus bhí cosa intach mór go leis. Dinne des na fíornach raibh a gosa fethríana acu a thug an leanamh luiste in Anistó, ach ba cinenne hí agus clasaí as bhí an nasin malíse gan a bheith crinn. Bhí sé dá gléasta go fashionanta I bhroch cóta fada dubh má le vast cóta a bhí brach le spotí daite. Bhí sé nabh cuideach túil agus cumáid sé leis hen, ach go am go céile bheith spirit a cáideas ag bara agus ag broidan acán agus an ní a bhí le tuairt fedara na thugáidí sin go raibh meán aestheticúil dulta chun cíán. Beidir go mbeadh raiach fáictige rudáling écint nó gá take le céile go bing, nó suthach áling feithige nó na sléite solasfra fe lí na gréine agus an tiontas méideathe de bhar. Agus is nó caidí sin a bhíoh sé rá nach áling an raiach agus ag cáma a cín latíomh, ag ardú a gá gúlan, ag leathnú a gá láb, agus ag rocha a hráine is a lipi. Dhí nach áling agus ag cúra crí amach le neartáis. Bhíar a cumas baróg a thuirtas na daine a beirde céime ba cuma banú far. Is stig ina theomra bhí an leabhar a scríbhise ina lí ar an mórd ígánaí, agus is sin an rud a cifacéine bhulisteachige, ba uairscéal nach raibh róada maile le clúdach nach raibh teachlana ábhar in éachar a clómhúlach farpa cosúla scagfarpa ar cafe I litricha a cuirrig ardteampel gotach a gcuimhnadit. Bhí sé leite ag Fraulein von Osterloh nó nach raibh ní níos fearla déanamhaí, agus is sé an bharúla bhíocha ina thaobh go raibh sé anna galanta ar fad, agus binne a slí chun a cuairnúil go raibh sé tharbheith tíosúil. Bhína flotta le salóin na núsal I seomraí somasacha bhí lán de nithe nabh gnácha agus tápéisi agus troscán arsa agus éadaí costasacha agus seódra líonta de gacén sayas. Déanadh cuairsias cuiréise cuairmach ar an uile ní ann, agus sé an túsal spinel a bhí le feiscintí leir buail ígánaí, ag rocha a chráine agus ag rá, nach áling a dhí féic go háling satá sé. Ba bhór an tintas nach raibh ach an tain leabhar a bhain scríomhaige, mar ba rí léir go raibh sé an dúthachach mar scríbhneoir. Nuair cosise an cuidas mór da cuidáma stigan a theomra agus ag scríb litricha ag litricha le cuair an bostas gach lá, ach is sé an rud a baistí ar fad na gur anmh a d'fhágfadh sé hen an litir ó Hainge.